Taladromanía. Desde el nuevo edificio Brenes reportamos una fuerte caída en el precio de las herramientas. Vamos con los hechos. Taladro inalámbrico Energy, 24.975 colones. Esmeriladora Porter Cable, 27.300 colones. Inversor para soldar, 89.900 colones. Todas las herramientas eléctricas y más de 60 tipos de taladros con precios de locura. Solo en Brenes. ¿Me lo puedo dejar? Está buenísimo.